بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Ӏумдатул Ахькам чохь ламазан жайна чуьра хьадисаш хьаоьцуш дара. Ӏумдатул Ахькам вай массо а олуш ду яра, Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаш ду ерш. ТӀаккха Макъдиси чу вовшах тоьхна долу. ТӀаккха яра фикъхӀан тӀехь вовшах тоьхна ду цо уьшка, фикъхӀ санна хьадисашкахьа, хӀора фикъхӀангахьа бусулба сагана оьшур долуш долу хьукм ду окху чохьа, цхьа 500-600 хьадис ду уьш вовшах тоьхна. ТӀаккха вай ламазан жайна дуьйцуш дара, ламаза чекхдовлуш ду вай, ламаз чекхдала герга дахана вай, витр ламаз дуьйцуш дара вай, вай суннаташ дийцар вай, фарзанаш дийцар вай, ламаз дийцар вай, ламаз чуьра арадевлла, витр ламаз чу даьхкина вай. ТӀаккха тахана 122-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, Ӏайшас дийцина долу. Ӏайшата олу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламазехьа, хӀора буьйсанна витр ламаз дора аьлла. Дуьххьара цхьа хьукм ду вайна хьадохуш, хӀора буьйсанна витр ламаз дора аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата пайда белла вайна. Ӏайшата вайна ма хаара, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, 2000 сов хьадис деана вай нана ю иза, тӀаккха баккхийчарах Ӏелам саг ю иза, вайна ма хаара, тӀаккха Абу ХӀурайра, Ибн Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар дукха хьадисаш деана саг ю иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жима хиллехь а, Делан Элчанца еккхина йолу хан чохь, тӀаккха дукхах долу, цо деана долу хьадисаш, цо деана долу ахькамаш а, цӀийнден зудчун юкъахь хуьлуш дерг, тӀаккха Делан Элчано чохь лелийна дерг, цу чохь хилла долу дахар дукхах дерг Ӏайшата хьадеана ду. АллахӀ реза хуьлийла цунна. ТӀаккха цо олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора буьйсанна витр ламаз дора аьлла. ТӀаккха билгал долу вайна, Делан Элчанера уггар чӀагӀдина Ӏеламнаха олуш ду, иза Ибн Таймияс олу шен МаджмуӀул Фатава чу, уггар деза ламаз, фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат суннат ламазий, витр ламазий ду олий. Уггар чӀогӀа долуш долу Делан Элчанна гергахь фарз хилла иза, до суратул Муззаммил чохь дуьссина ду иза, цунна фарз хилар билгал долуш, хӀора буьйсанна дӀагӀотте, хӀора буьйсанна дӀагӀотте, ах яьлча дӀагӀотте, ши дакъа даьлча дӀагӀотте бохуш, Дала амар дина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьара бусулбанашна а фарз хилла олу Ӏеламнаха и витр ламаз. Цул тӀаьхьа Дала къинхетам бина, вайга иза далар доций хууш, нах гӀийла буй хууш, Дала гечдина вайна, Дала иза чӀагӀдина суннат дина дитина вайна иза. ТӀаккха Делан Элчанна шен гергахь ваджиб ду, и шен гергахь суннат ду иза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маца деш хилла, окху хьадисехь деана Ӏайшата, цо боху, хӀора буьйсанна дора цо иза витр ламаз. من أول الليل وأوسطه وآخره. ТӀаккха наггахьа буьйса йолалучу хенахь дора цо иза, буьйса йолалучу хенахь. Буьйса йола мацалаш ю, маьркӀаж ламаз азанан буьйса дӀайолалуш ю, тӀаккха и пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа витр ламаз дан йиш ю. Иза цара буьйса дӀайолалучу хенахь боху, пхьуьйра ламаз ма диннехь боху ду цо иза. Кхечу хьадисехь билгалдаьккхина, цо пхьуьйра ламаз ма диннехь Делан Элчано наггахьа шен хьоле хьаьжжина деш хилла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша гӀелвелла ву, вац хьожуш хилла иза, ша гӀелвелла хилча пхьуьйра ламаз ма диннехь шен витр дай дӀавуьжуш хилла иза. ТӀаккха وأوسطه, наггахь буьйса юккъе аьлча дора цо иза, буьйса юккъе, вайна ма хаара, вай маьркӀаж ламаз, Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц цу юкъахь йолуш йолу хан дагар йой, масала, 10 сахьт далахь, 5 сахьт декъа а доькъий, и маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа 5 сахьт даьлча буьйса ах яьлла лору. Буьйса ах яьлла. Масала, хӀинца, масалан, буьйсанна 12 даьлча ах йолу-кх хӀинца вай заманехьа, хӀинца окху бӀаьстенна, буьйсанна 12 даьлча, 12 даьлла 10 минот йисинчохь буьйса ах йолу. ТӀаккха наггахь буьйса ах яьлча дора цо иза, وآخره, наггахьа буьйса чекхйолучу хенахь дора цо иза аьлла. ТӀаккха и буьйса чекхйолучу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьркъаш хан тӀекхаьччу хенахь деш хилла-кх иза. Ӏуьркъаш хан тӀекхаьччу хенахь, уггар деза дерг а, кхечу хьадисашкахь ма-дарра, уггар деза дерг а, иза Ӏуьркъаш хенахь дар ду. Ӏуьркъаш хенахь дар ду иза. Иза хьо дӀа а вижина, хьалагӀеттина, хьо цунна дуьхьа хьала а гӀеттина, хьайн наб йохийна, хьуна уггар чӀогӀа дерг иза ду. Хьуна уггар чӀогӀа цхьаболчара и витр дан а ца деш, дӀабийшалц шен дан йиш яц моьттуш. ДӀабийшале дан йиш ю шуна иза. ДӀабийшале дан йиш ю иза, наб кхетале дан йиш ю иза, пхьуьйра ламаз ма-диннехь дан йиш ю иза. Ахь цхьа ракаӀат бен ахь ца дахь а буьйсанна, масала, хьан пхьуьйра ламаз ма-диннехь, цхьа ракаӀат бен ахь витр ца дахь а, хьо буьйса латтинчарах дӀавазор ву АллахӀ Дала. Хьо буьйса латтинарг хир ву хьо. Хьо буьйса латтинарг хир ву хьо, буьйсанна, буьйса дейинарг хир ву хьо. Ахь цхьа ракаӀат бен ца дахь, ахь цхьа ракаӀат тӀехь цхьа аят бен ца доьшахь а, хьо буьйса латтинарг хир ву. Амма хӀоранна вайна ма хаара, Делан Элчано хьадеана иза 10 аят дешнарг, 20 аят дешнарг, 30 аят дешнарг, 50 аят дешнарг, 100 аят дешнарг, церан шайн даражаташ ду. ТӀаккха уггар дукха хьахдинарг 100 аят ду, Делан Элчано, со гал ца ваьлла. Иза и АллахӀан герга боьлхуш, и буьйса латтош берш бу уьш. ТӀаккха и 100 аят, Ӏеламнаха олучу хенахь 100 аят аьлча, средний аят ду, дукха деха а доцуш, дукха доца а доцуш. Масалан, цхьана патарг тӀехь, Къуръан тӀехь 10 аят хуьлу средним. БархӀ хуьлу, ворхӀ хуьлу, дукхачу хьолахь. ТӀаккха цхьа ах жуз хуьлу-кх иза, масалан, и уггар чӀогӀа долуш долу даражаташ, и буьйса латтаяра, уггар чӀогӀа долуш долу даражаташ, АллахӀа шен герга бигина болу нах аьлла хьахдина-кх уьш, къавваминаш бу аьлла, буьйсанаш латтош берш массо а хенахь, уьш, иштта цхьа ах жуз хуьлу-кх иза. Ах жуз тӀе, жуз тӀе кхаччалц. ТӀаккха иза уггар чӀогӀа дерг ду иза. ТӀаккха и вай ма-аллара, дуьххьара буьйса йолалучу хенахь лаьтташ хилла Делан Элча. Буьйса юккъе яьлча лаьтташ хилла Делан Элча. Массарна суннат дитина цо. Ӏумаре, Абу-Бакр Делан Элчано шена тӀевеанчу хенахь аьлла-кх, ахь маца до аьлча, Абу-Бакр ша дӀавижале до, Ӏумар ша дӀавижинчул тӀаьхьа до аьлла, шиъ хаставина-кх цо. Шиъ хаставина, ахьа гӀарчӀ аьлла йолла, муш, гӀарчӀ аьлла болу муш лаьцна Ӏа аьлла-кх цо Абу-Бакрига. То есть чӀогӀа дерг лаьцна Ӏа аьлла. Амма Ӏумарига ахь суннат кхочушдина аьлла цо. Ахь суннат кхочушдина аьлла. ТӀаккха цундела хӀораммо шен хьоле хьаьжжина даш ду иза, тӀаккха шен дегӀ массарна а дика дой, ша дӀавижале даш дича гӀуллехь делахь ша гӀатталур вац, дӀавижале дича гӀуллехь ду, дӀавижинчул тӀаьхьа ша гӀатталур ву, цхьаболчунна наб яй йолуш хила, цо буьйсанна тӀаьхьа дича гӀуллехь ду цуьнан хьолехь. فانتهى وتره إلى السحر боху. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьара цо дукхачу хьолахь даш хилларг Ӏуьргучу хенахь даш дара цо боху Делан Элчано. فانتهى бохург ду, тӀаьххьара замангахь, дӀавалале, тӀаьххьара замангахь цо Ӏуьргуш ламаз хан, сухьур еш йолу хан юкъе, сухьур еш йолу ханна Ӏуьйра ламаза хан тӀекхача 20 минот йисинчу хенахь олу-кх Ӏеламнаха. И 20 минот тӀекхаьчча, и 50 аят дешшал хан ю олу цара аяташкахь хьалха, и ламазан дахаллий, и ханний аяташ царна дагардеш хилла-кх цара. И 50 аят, и аса Анасигара деана-кх иза. Зайд ибн Сабитигара цо деана ду хьадисгахь, Бухари, Муслим чохь ду и хьадис, цо мел хан хуьлура, азан тӀекхачале сухьур Делан Элчано деш долу сухьур маца вара аьлла, 50 аят дешшал хан яра цу юкъахь аьлла. И 50 аят вай ма-аллара, вай иштта цхьа, вай ма-аллара хилча, цхьа ах жуз сов хуьлу-кх иза, жуз дешшал, цхьа 20 минот, 15 минот ю-кх иза. Цунах иза уггар еза хан ю. Иза уггар еза хан ю, цо 20 минот йисинчу хенахь, азан дан 20 минот йисинчу хенахь, иза дӀагӀутта иза, и цу юкъахь цо, масалан, сиха доьша ах жуз деш вер ву иза мел кӀезга а. ТӀаккха оцу юкъахь и Ӏуьйра ламаз азан хьадаллалца, и шиш ракаӀат даша, ю цул тӀаьхьа цхьаьнций и герга хан хилла аьлла хеттачу хенахь, цо цхьа ракаӀат дой дӀадерзадо цо шен витр. Иза уггар чӀогӀа дерг ду, уггар деза дерг ду иза. Иза Делан Элчанна цӀена хилла долу суннат ду, тӀаккха цо ракаӀаташ маса даш хилла вай хӀинца тӀедогӀуш долу хьадисгахь вукху урокехь дуьйцур ду, цо маса ракаӀат даш хилла, муха даш хилла и ракаӀаташ. Иштта хьал ду цунах Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу а чӀогӀа долуш долу суннат дисна вайна, тӀаккха вай Ӏибадат дан лууш делахь, Делан Элчанера шортта Ӏибадат ду вайна, чӀогӀа хилла долу Ӏибадат ду вайна, АллахӀан герга вуьгуш Ӏибадат ду вайна. Ах Делан Элчанна, сийлахь волчу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хилла долчарах ламаз ду иза, шен лӀаб юхина, шен йовха меттера хьала а гӀеттина, и ламаз эцна шелвелла, массо а хӀума дина, наб дӀа а яьлла, цо АллахӀан деш долу ламаз Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара ша буьйсанна меттах ваьлча, цул тӀаьхьа буьйсанна меттах ваьлча, АллахӀ хьаха а вина, «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, Аллаху акбар, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ», цо ала а аьлла, цо муьлхха цо дуӀа дахь, цуьнан дуӀан жоп хир ма ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо оцу меттехь цуьнан ламаз эца ийман тоьина, ламаз эца ийман тоьина, оцу ламаз дина цо цигахьа, цо ламаз эца ийман тоьина, цо и ламаз дахь, цуьнан и ламаз хиллане къобал хир ма ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча хала долу дела иза. Хала ду иза, и тӀаккха чӀогӀа Ӏибадат ду иза, цундела АллахӀ Дала и дуӀа къобал до цуьнгара буьйсанна дина долу. Цо иза хьал ца гӀоттуш дахь а. Масалан, самаваьлла иза буьйсанна, АллахӀ дагавеана, АллахӀ хаставина, АллахӀана «СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар» аьлла, АллахӀига ницкъ биллина, цул тӀаьхьа цо дина долу дуӀа Делан Элчано жоп хир ду аьлла цунна. ТӀаккха окху аятка, окху хьадиска вайн хуьлуш долу ахкамаша, вай хьаэцна долу ахкамаша, иза, витр ламаза, дуьххьара буьйса йолалучу хенахь дан мегаш хилар, юкъаяьлча дан мегаш хилар, тӀаьххьара чекхъяла герга яханчу хенахьа дан мегаш хилар, муьлххачу хенахь дан мегаш хилар. ТӀаккха гӀолехь дерг Делан Элчангара диснарг, иза тӀаьххьара диснарг Делан Элчанера, иза, Ӏуьркъучу хенахь даш хилар ду. ТӀаккха, юха хьахийча, дика хир ду, Ӏеламнахана юкъахьа барт бу хилла, барт бу, иджмаъ ю Ӏеламнахана юкъахь, иттифакъ ю хилла, и витр ламаз ханна пхьуьйра ламаз ма-динна дӀайолалуш ю аьлла. Амма чекхъялар тӀехьа маца чекхйолуш ю аьлла, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, вайн ма-хаъара дукхачу хьокъам, дукха долуш долу ахкамаш тӀехьа Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, вай дин чохь иза АллахӀ Дала вайх бина болу къинхетам бу. ТӀаккха, имам Малика, имам ШафиӀи, имам Ахьмадигара, мазхӀаб ду, и кхо мазхӀаба, иза, малх хьалабаларца дӀайолу аьлла цунна хан. Не Ӏуьйра ламаз тӀекхаьчча, амма малх хьалабаларца. ТӀаккха, иза церан къовл ю, имам ШафиӀи, имам Малики, имам Ахьмадигара цхьа риваят ю. Амма имам Ахьмади мазхӀаб тӀехь дерг, иза Ӏуьйра ламаз азанца дӀайолу аьлла ду, иза цу тӀехь Абу Хьанифа мазхӀаб ду, иза Ӏуьйра ламаз азанца дӀайолу аьлла. ТӀаккха цара хӀун аьлла цига хьадисаш, ца вукхара имам ШафиӀи, имам Маликс хӀунда аьлла иза? И малх хьалабаллалц ю аьлла. То есть духьа ламаз хан тӀекхаччалц хӀунда аьлла цара иза? Делан Элчангара деана долу хьадисашца тӀетевжина аьлла цара иза. Ши буьйсанна ламаз дан, витр ламаз дан вицвелла, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа бен сама ца ваьллехьа, шен ламаз дойла цо, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шен витр ламаз дойла цо аьлла Делан Элчано. Иза хӀун бохург ду? И доькъуш даш йолу хан, иза витри доькъуш даш йолу хан, и малх хьалабаллалц ю бохург ду иза. Фаджр тӀекхаьччул тӀаьхьа малх хьалабаллалца, шен буьйсанна цо Ӏадатан массо а хенахь цо даш хилла долу витр ламаз цунна диснехьа, цо иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа до цо малх хьалабаллалц. Амма цо и цхьа ракаӀат ца до, цо ши ракаӀат до, иза витр олий дӀа а доьхкий, шен дисина долу буьйсанна шен доькъуш витр олий дӀа а доьхкий, ши ракаӀат до цо, хӀунда аьлча Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа нечётный ламаз даш дац. Нечётный ламаз даш дац, уже ди ду иза, дийнахь нечётный ламаз даш дац, буьйсанний бен. И меркӀаш ламаз тӀера дуьйна дӀадолалуш ду, и буьйсанна меркӀаш ламаз вайн ма-хаъара нечётный ду, и витр ламаз буьйсанна нечётный ду. Амма дийнахьа нечётный ламазаш даш дац. Иштта, цу тӀехьа, Ӏеламнаха аьлларг вовшах туху вай. Имам Малик, имам ШафиӀи мазхӀабехь вай ма-аллара, иза, малх хьалабаллалц ду, и ма царна лууш дерг хӀун ду? Ӏеламнаха ма-аллара царна лууш дерг, и доькъуш дан мегаш хилар. Малх хьалабаллалц и доькъуш дан мегаш хилар ду. Амма бакъволу йолуш йолу цунна хан, имам Ахьмадас ма-аллара, имам Абу Хьанифас ма-аллара, цунна бакъволу йолуш йолу хан иза Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц ю, фаджр тӀекхаччалц ю, фаджр тӀекхаччалц тӀаьхьа буьйса дӀайолуш ма ю вай. Амма и буьйсанна даш долу ламаз ду, къиямул-лайл ма дай иза. Цундела цунна хан дӀайолуш ю, Ӏуьйра ламаза хан тӀекхаьчча. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.